One large economy, steady consumer base from one ogbonge booming plus young population na some of Nigeria's investment and attraction. To which level wey Nigeria art industry dey benefit from these wins and whether the industry dey tackle the export potential. And now, analyst Benjamin Egbele don join us for studio to share wetin im think on top the potential for Nigeria art industry. Na ogbonge art historian and analyst wey im be. Mr. Benjamin Egbele, you welcome to Plus TV studio. My sister, I thank you, I greet you. You be analyst on top art matter. So many things dey shele. So wetin be the level of appreciation of art and how e dey viable inside obodo Naija? The level currently not really bad. We dey grow. You know say na small small, they say pikin take dey grow. Although we as a country, as a people, Naija for sure, we don tail when we dey, but as e be, the art also don tail, and the art, the whole world na im know am. Dem sabi am reach ground. So our art strong, and the people wey dey do the art too, dem strong. You no fit take am from us, because the way we take dey do our art, e different from the way they dey do am all over the world. That na why they dey say Naija for sure. Our art cover many, many areas now. And if we no even know the value, people wey dey use am abroad, they know the value. They understand say this thing wey we dey call common thing, over there for them side, na big thing dem see am as, and e dey cost money well well there. Like braiding of hair, like this type wey you do now, na part of our art. Here, it's simple for us to do. But over there, you go see how much e go cost you to do this kind hair. Say you wan weave hair like this, you wan do Bob Marley like this, you wan roll am like this. For here, e dey easy for our girls, make dem do am because e dey their body, they born them with am, God don create and join us. Our art too boku na, na cloth, na design, na mask, na drum, na dance, na drama, na storytelling. We too much now. Na just say, you know, we just need small backup. Make government back up small. Make just give us small part for back so that we go fit blow beyond every other country. So you think say the industry dey really tackle the potential as dem suppose be? We never tackle am well because government never involve. Government just dey do one kind involvement wey never really, really show, wey never sure. If government carry big leg put for the matter strongly, everybody go know say government don show now. And if government show, trust Naija now, all of them go follow them. So we just need government to say, oh, this thing na good thing o, make una try dey involve am o. You go see say once government put leg, all Nigerians go put leg. And the art, if we fit involve am well well, e dey enough to power our economy. We no even need oil. This art get a lot of money. E get countries like Israel now, check am, you know. Israel na art be their money now. Na art they take dey make money. As you dey come for tourism there, you dey come there, come check how Jesus Christ put leg one place, how im face fall for ground, all those marks, all those ones na art now. You know, all those storytelling, keeping those records, all those things na art, presenting the records, the cross, even the ground, the zone, all na art. Tourism na part of art. So if we fit even channel our interest or government encourage those areas, you no get where we no go make money. Okay, so wetin you think say dey limit this art for inside Nigeria now? And part of it na awareness, say we no know the value of wetin we get. E just be like you just carry gold or diamond, you go pour am put for where pigs dem dey. They go just press am, press am, put for poto poto because they no know the value. You know, like Christ talk now, he say, they no dey know prophet for im village. So we no know wetin we get. Now, when just be like when oyibo carry our Festac, they steal am go, carry the Festac, the Queen's Mother's mask go. Na money we take go carry am back. That na to tell you the value, how oyibo treasure something wey they collect from us, they steal from us, they collect am from us with gbege, beat us, claim our thing go. We need am back, we go there, go pay, rent am back. A Benin man vex, Na e create am again. They put am for National Theatre after Festac 77. Na how bad it is. So we no know the value. And if you check am, the most spread African work, or the most spread work of a single culture in the world, is from Africa, in Nigeria, in Benin. Benin works are the most, na im be the work wey e be say don dey round the whole world pass. So if our works no strong, people no go appreciate them. Mr. Benjamin Ekpele, you do well for all this information you come give us on top art inside Obodo Naija. We really, really appreciate you.